Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi nyau tumu ngenatai kediri pagi tu peninga laban kemari ngachau enda ga hari enggai enda ujan ngasuh kitai. Nyu tejangal becherita. Ka aku becherita ke batang iya kemari nya meh. Takut enda ulih dinga. Tang bisi ku meda komen tang madah ke terang magang ga. Nyadi nadai ngawa sehari tu kitai nukal iya enggau naka ulih meh mantai ke mayuh agi ke cherita legi ngambi ke bisi ke dinga kita ke sehari tu. Nyadi iya pulai ngagai cherita peninga au penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 cherita tu leka ka aku naka bala sida ngelambai mujur enda ngalah ke rumah Geringu. Kenu ko cherita. Tak nadai entu beleman sida iya ngalah ke orang ke dia tadi. Nyadi ke batang sida tu tadi ka ngiga pana nyadi ke tekena ke rumah geringu. Ba rumah geringu nya nadai pana tang meh sida tu tadi nyau minta tulung orang ke ba rumah sida pana. Ukai pana tu rumah iya enti kita ingat tuai rumah Aping enggau tuai rumah Anung. Sida nya udah begulai deh. Nyadi begulai nyadi siti rumah. Pana bisi dia. Pengarap sida tu ngagai pana endang sigi penuh amat. Laban pana tu ke sekumang ke diau dia udah iya ke ulih ngelepas kediri ari ke tangkap munsuh suba kenu ko. Iya selalu ngayau. Lalu mujur belama ari nya sida arap lalu minta tulung pana. Dep padah sida amat datai meh pana kia deh nulung sida iya tang meh nasib pana nadai. Pana pen mati bala sida ke nulung kia pen mati magang mega. Nyadi pana tu ke bendar iya ka rari pana tu tadi. Ukai ka rari endang udah rari tang ulih gagai ngelambai. Eh. Enda iya entu ngelambai ngelak ka sekali tu. Lalu temu ngelambai. Nyadi udah iya mati debai sida iya pulai kenu ko bangkai nya tadi kepala debai ngelambai pulai. Nyadi pia mega bala sida ngelambai ke bukai sida serumah iya. Laban tu sida serumah aja maya tu. Kenu ko cherita gaga amat. Nyau enda alah bai pala anti nya digumpul magang deh laban sida serumah iya aja. Tu nyu baka ke dua buah rumah iya ke ulih ukai dua buah rumah agi nya. Anti kita ngira rumah Aping enggau rumah Anung ke bisi datai nulung Geringu ke suba nya kengka ke datai nulung ambih magang nya. Dini deh ulih ngemai pala ngemayuh nya utai ngenyauh nya kenu ko cherita. Nyadi engka ni ke ulih bai. Sida iya pulai. Nyadi sida tu ke mulai kediri datai derumah endang baka ke ngelama tu ra gaga meh sida iya berami. Nyadi nyu becherita bala sida tu tadi kenu ko. Nyadi cherita sida tu ke ngayau kediri suba nyau ditemu orang rumah Ubong, rumah Jalin. Rumah Rugin. Nya meh sida iya madah, Nama gaga kita tu mindah bangat tak ngelalai kami. Tak enda bebai-bai. Pia deh ko. Sida iya bejaku enggau sida ngelambai serumah. Lebih agi ngelambai ketuju jaku sida. Ih. Pia deh ko. Sida iya dia nyaut. Nya meh. Nadai runding ka tebaik ke kita bukai. Laban ngelamai tu ke enda tanti ke bala ke berunding amat amat. Ka begaga ke timpuh ka bepadah. Ke berumban amat ka ngiga munsuh ke bangat udah nipu suba. Nyungai tinduk iya. Ngingat ke nya. Pia deka sida iya. Ari nya kami tu nyadai endur bepadah ke kita. Pia deka sida iya ke nyaut orang ke nanya nama kebuah enda bebebai. Nyadi nasib ga bala tak mujur magang. Amat tak ngumbai diri mati bala kami tu. Bisi kena laban munsuh. Tang nasib ga munsuh te enda ngulang engka kumbai rebah kini, kumbai mati nyadi nyu leka ke munsuh nyu pantap enggau orang bukai neh. Nyu datai ga ngelambai dia nyu tembu ngelambai sida iya. Nyadi nasib kami agi ka idup enti ne pia udah kami duai akih tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Nya meh. Kita enti ngereja utai baka nya anang enda bebaik pia deh ko sida iya anang kediri aja. Kitai nemu munsuh nadai ka ngalau kitai enti iya alah iya. Tang tu nasib kita pia deh ko sida iya dia. Iya ke agi anang beketu kita. Iya kitai tu endang sigi tebegulai ari kelia nama kebuah te enda bepadah. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita, neh amat ga sida ngelambai maya tu. Tak enda madah ke sida iya ke ka ngiga pana nya tadi. Engka laban ati kelalu pedih kini. Kenu ko cherita, nya nama deh begulai meh sida iya endang baka ke ngelama tu. Nyadi nyuk nadai agi mejako sida iya ke. Minta bai laban utai nya udah udah dikereja kenu ku cherita. Nyadi leka kitai dulu bala sida ngelambai tu ke udah pulai ngayau ke ngiga pana nya. Pana udah ulih sida serumah berasai gaga nadai baka ke nadai utang menya deh. Nadai utai nanggul agi kenu ko cherita gaga amat sida iya. Diatu kitai nyu ngenang orang ke rumah aping, rumah anung iya ke ngesah sida geringu suba kenu ko. Nyadi ba rumah geringu kitai nemu bisi selan, taji enggau kilung. Umbas iya ga orang nya. Bisi ga bala ke bukai tu nama orang ke dikarap ke sida dia. Nyadi sida pana ke ngesah ke iya nyau udah semalam-malam selemai-lemai kenu ko cherita bala bini anak sida ke tinggal nganti penatai sida nya. Nadai ga datai. Nyadi pia mega hari siti anti datai nadai ga datai. Apu. Lama amat meh bala sida pana tu sida anung tu sida aping tu ke ngesah rumah geringu nyekin. Pia deh ko. Bendar amat meh sida tu ke pantap din. Mayuh munsuh nya dep pelaba ke. Meda maya ke bepadah madah ke munsuh nadai mayuh ga. Pia deh ko. Bala sida serumah ke nganti nya ingat kita rumah Anung enggau rumah Ping nya udah begulai suba. Mayuh sida nya mansang ngesah kia tang ba bala sida nya tak nadai pulai. Nyadi nyu ke puas kenu ke cherita nyu menua tiga hari nyau bisi menujuh hari udah sida nganti sida pana ke pulai tang meh nadai pulai. Dia meh sida ke iya ke baru lanyau-lanyau bebaik-baik ngabas apai indai sida iya meh nya. Iya ke ngesah nya kin nama kerengka sida tu ngelama nya nama utai perangat dikaum pia deko nyadi sida tu tadi alah dasuh indai sida iya aki sida iya iya ke enda enggau enda enggau ngesah deh. Ngasuh ngabas nama kebuah apai kita tang lama nyekin pia deh ko. Nyadi kenu ko tak bedau datai ba rumah sida geringu dia meh sida iya tak nikal ensium but enda nakal bala nembiak tu nyium but te ngemalat nya. Nyu but bangkai sida nyedia. Nyadi kenu ko cherita. Dia meh sida tu tau mulai kediri. Datai sida iya derumah sida iya empu, dia murah ketuai enggau indai sida iya nanya, Bah, nama tak enda lama kita deh ni bala apai kita deh ke ngesah sida geringu ke bekeni gaya sida udah temu? Eh, pia deh ko bala nembiak iya ke ngabas kin tadi. Nadai nemu ka ngabas nya kin. Enda datai din kami. Ni ku sida iya meh. Ngemau mau nya utai. Pia deh ko bala nembiak tak enda lah lali bau utai ke semak rumah dia. Nai lapa bau enda bau kita ke sigi dasuh ngabah peda meh. Pia deh kangau ke. Nyamai kitai udah nemu sida agi bisi dia tauka nadai. Ni nemu pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Meda baka nya. Sida tu lalu beki berunding laban munsuh ke dipadah ke maya sida ke padah mimit. Kada enda ngagai munsuh ke rari. Angka munsuh nya bisi rari. Sida nya besaup ngagai iya. Nya sida tu lama. Enti sida datai ba menua munsuh dia teruk amat sida nya. Pia ga ko runding nya kumbai ngagai munsuh meda nya kelama. Meda baka nya kenu ko cherita dia meh aki sida ke nyu tuai meh nya enda dapat meda bala nembiak ke enda dapat enggai enda tan nyium bau. Iya lalu ngemai sida iya nemu baka ni ko. Sida iya ngalah ke bau nya kenu ko. Nya nama da bejalai meh sida iya amat aki tuai tadi maya ke ngabas ke iya ngemai bala nembiak nya tadi meh. Enggai agi enda ngemai nembiak iya engka enda berani kediri aja. Iya nya tuai nya enda dapat tang manti sida enda tan nyium bau nya engka nya ke sida pia neh iya kira baka ke kediri ke iya pia deh ko. Nyadi datai sida dia kenu ko cherita semak endur bala nembiak ke nikal dia meh sida amat bisi nyium bau. Nyadi meda nya tak balat bau disium dia meh apai tuai nya tadi iya ke tuai nya lalu ngemai sida ngaga sepupo ngaga sepupo ngena kulit kayu. Nyadi tu depalu-palu sida kulit kayu tunu sepupo nya tunu ke tepus macham utai dia nyadi asap nya tadi balat nyadi. Nyu bechampur bau te nya enggau bau but enta dek deh. Nyadi nadai entu berasai enda bau kurang bau laban nya. Nyadi kenu ko cherita sida eh majak ke pejalai laban bau nya nyu kira ulih ulih laban ngena bau tepus enta dek tunu sida begulai dia. Kenu ko nyadi aki tuai nya nemu nya endang sigi ukai bau te ngapa endang but kitai mensia bau nya. Lain ga but kitai mensia. Tang iya ngira nya angka but munsuh. Tang sekali meh sida iya ke majak datai kiya. Nyu semak enggau endur nya. Peda sida iya enda nemu nya but sapa laban mayuh ke nadai pala. Nyadi iya ke agi bisi de mayuh de keribang-keribang bayak ga. Kelia ga ukai te semina bayak aja jelu bukai babi ka enggau bepakai ke bangkai de. Kenu ko ukai te semina bayak bandau aja nemu makai. Mayuh jelu bukai nyu mayuh tutu semut. Ari nya pedih endar sida ka ngelala laban ke nadai pala iya ke tunggal tubuh aja. Nyadi nyu kepuas sida besilak-silak utai dia. Nya baru sida bisi meda iya ke enda dipumpung orang da pala. Bisi ga enda dipumpung ni alah bai magang neh. Nya baru sida ngelala nya orang ke rumah Geringu nya. Kenu ko. Nyadi silak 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 sida iya dia meh sida iya bisi tepeda ke pala sida serumah ke ngesah suba. Apu enti begitu. Mati amih meh bala kitai ke ngesah suba uchok. Pia deh ko aki tuai enta deh. Nyadi lama agi sida iya bejalai kenu ku cherita dia sida iya bisi tepeda ke nyau betugung aja bangkai. Nya endur sida ke milih pala tadi nya endur bala sida ngelamai ke nugung ke nama tu ngambi ke bangkai nugung ke bangkai kiya lalu mumpung pala ba nya ni enda betugung. Kenu ku cherita entang ke betugung nadai dikelala siko laban pala udah amih dibai orang. Nya meda baka nya sida meda pemayuh bangkai nya amih meh nadai tinggal kitai uchok bala apai indai kita ke ngabas kitu suba nadai tinggal. Pia deh ko apai tuai enta deh nyadi engka nya aja nadai alah kira. Nyadi sida iya pun enda ulih ngumpul bangkai laban ke nyau udah merurut udah luluh awak ke dia meh kenu ko. Nyadi sida iya lalu mulai kediri. Datai sida di rumah din kenu ko sida lalu madah ngagai indai-indai ngagai bini sida iya meh bini orang ke ngayau nulung rumah Geringu suba kira nadai dikarap ke agi. Patut iya nadai danti nadai danti pulai ambih pia deh ko. Angka tak enggau pana-pana meh ke mati nya. Nyadi nadai penyadi meh kitai tu. Orang ke dikarap ke kitai nyau mati ga pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida ke bukai nya suba deh kira meh nya nadai baka pana nya meh pengering. Nya kebuah sida arap ke pana tang enti kitai ingat pana tu dini bisi kering. Tu nipu tu kebuah iya agi idup maya ke ditangkap ngelambai suba. Tang sida tu. Nyu penuh pengarap ngagai pana, nyadi sekali tu orang ke dikarap sida iya nya udah mati. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ko cherita aki tuai nya tadi begulai enggau bala nembiak iya ke baru lanjau-lanjau tadi berunding enda ulih anu diau menua tu enggai ke kitai ditapat ke munsuh baru. Enggai enda kitai ngiga menua baru naka ulih ngidup kediri badu agi kiruh enggau ngereja utai beketu. Pia deh ko runding aki tuai tadi kenu ku cherita. Nyadi enti kita ke dudi hari pengila lusa ngasai ke empu ulih kereja ke utai tu balah ke utai tu ni ku kita. Nyadi ke diatu anang laban depeda kitai tu empai bisi telaban ku orang tu. Angka tu amat antu ke enggau bebunuh enggau bepantap tu. Iya kitai nemu rita orang Iban enti udah kering ukai ta baka kitai tu. Pia deh ko aki tuai tadi. Kenu ko cherita, pama ga ajar laki tuai nya ngagai sida iya. Nyadi maya nya, bala nembiak ke rebak baru enggau indai-indai sida iya setuju magang enggau utai ke disebut aki tuai nya. Nyadi sida iya amat enda ngiga endul ke berumah baru kira naka ulih meh sida bejalai. Barang sida iya ke bisi ba rumah nya nadai debai meh. Kapa ngemai tinggal ka aja laban ka bejalai jauh ari endur nya. Kenu ko cherita. Nyadi nyu kepuas puas. Sida tu bejalai ukai tak sehari dua. Datai ba endur siti ngetu nganti hari ke siang baka orang ke nurun ngayau suba. Enti lelak ngetu 2 3 hari ke dia. Nyu badu lelak mindah baru laban ka ngiga menua ke jauh agi ngerari ke nempu hari nya enggai ke ulih tapat ke munsuh. Pia deka sida tu nyadi nyu kepuas-puas empa mayuh utai ke udah tujah. Sida tu tang ngili majak ngili-ngili sungai aja. Kenu ko cherita ngiga menua ke nyamai endur sida ngidup kediri. Nyu kepuas dia sida iya lalu bisi tetemu ke rumah orang peda sida iya. Nyadi rumah orang nya dia kenu ko cherita bisi ke meniga buah rumah ga. Iya ke begulai bedundung ba endur nya. Apu pia deh ko aki tuai tadi iya ke ngemai sida nya. Tu empa pengelama udah bejalai ukai tuah tiga hari tu nyu nyu bulan deh toh. Sida tu ke udah ngerari kediri ari endur sida suba. Nyu bulan. Tang sida tu betekeridun nadai orang ke tegal kering ngiring sida iya. Orang ke ngiring sida endang sigi aki tuai nya tadi. Angka aki tuai nya nemu agi utai kini. Nyadi kenu ko cherita pama enti nya tak bansa kitai. Iya ngemayuh nya enggau kitai begulai. Enti nya ka nul kitai ngenduh. Nyamai amat kitai idup begulai enggau sida nya dia. Pia deh ko runding aki tuai nya. Tang enti nya munsuh kitai tu nyu kira baka ke nganyung diri ku jaku ka rari. Nya datai ba tugung munsuh ga. Nyadi beketo aja pia deh ko aki tuai nya bejaku ngan bala sida iya. Kita nganti ditu laban kita ke agi rumpas kira agi nembiak. Agi kering agi meh ngerari kediri. Aku tu nyu udah nyau enda entu dapat. Rari pa aku tu nadai mentu ulih lama agi idup umur udah baka aku tu. Tang ka aku enda ngemai kita mindah ari endur kitai ke lama suba. Kasih ke kita enggai ke kita. Lalu empai lama meda dunya angka kita bisi runding ke manah agi ila ka bebalas ke utai ke udah nyadi. Nyadi nya kebuah aku ngemai kita enggau naka ulih. Tang sekali tu enti tu tak rumah munsuh kira enda alah kerari ku nya dan nadai nasib. Nyadi kita nganti ditu. Enti kita ka rari kita ngerari kediri enti nya tak munsuh. Tang enti nya ukai munsuh aku madah kitai. Ngangau kitai kitu baru madah kita. Kita nganti aku ditu. Tang enti aku nadai datai sehari-hari tu legi selemai-lemai tu. Nadai aku datai madah kita. Angka aku udah dibunuh munsuh dia, kita tau mindah ari endur tu. Pia deka ke tuai nya bejaku enggau bala sida tadi nya. Kasih bala sida tu kenu cherita. Tang kasih keni munsuh tu. Nyadi aki tuai nya lalu bejalai ngagai rumah orang ke bisi tiga buah rumah da peda betumpuk dia. Nyadi sida ke bukai nya ngelalai kediri. Nyadi aki tuai nya bejalai amat tak enda agi nyengala ke nyu chukuh-chukuh pia. Tuai iya ke tuai agi dia. Tang enti nebai ngayau kira nadai tu. Nya ngulu ke sida rari ga sida tu rari nyau bebulan-bulan nya tadi. Nyadi datai dia kenu ku cherita sebedau iya ngangau laban ke senang sigi semampai ninga orang ke ba rumah nya sigi bisi bekedumu-bekedumu bejaku. Iya enda ngira hari ke malam sigi siang mansang kia. Dia meh ninga mending ke jaku orang nya tadi. Tak temu iya leka jaku nya. Dia baru iya senang ati anti beketu ukai metu musuh pia deh ku iya. Te sebaka enggau iya deh tebah nya sebaka leka nya temu iya. Nyadi iya lalu enda chamang-chamang ngangau ke orang ba rumah nya. Nyadi betul amat ninga bisi orang ngangau orang orang ke ba rumah nya lalu pansut kenu ku cherita. Pansut sida iya dia. Dia sida bisi meda apai tuai orang siku ke bejalai nyut umbah iya ga umur nya nyu udah nyau umur udah ngalih meh nya. Tang meh enda bangat tuai endar dia meh sida lalu nyaut. Ooh lalu aya niki nadai pemali rumah kami tu tiki deh lalu deh. Kediri da aja pia pia deh ko orang nya. Nyadi iya tadi udah ngangau kenu ko cherita laban kena entu dapat iya enda nyaut jaku orang nya nanya iya ke kediri tauka bisi orang enggau. Enda saut iya, iya lalu niki kediri. Nyadi datai iya derumah dia nya baru iya madah kediri ngagai sida dia. Nyadi kenu ko cherita. Orang ke ba nya nya tuai rumah Empuyang. Apai tuai orang nya lalu nanya, Sapa tuai rumah kita ditu, Uchok? Pia deh ko apai tuai nya. Empuyang ake, Empuyang. Pia deh ko orang nya. Au ni ruai tuai rumah. Orang lalu ngemai ngagai ruai tuai rumah. Nyadi kangau sida tuai rumah Empuyang, tuai rumah Empuyang lalu pansut meda bisi orang tuai. Puh. Sapa ba tu? Pia deh ko Tuan Rumah Empuyang. Nyadi kenu ku cherita Tuan Rumah Empuyang lalu ngelalu ke orang nya duduk. Duduk dia, dia meh sida lalu berandau. Nyadi orang tuai nya lalu berumban madah kediri, madah ke penusah diri ngagai sida ba rumah Empuyang nya. Nyadi sapa nama deh deh ake? Pia ku orang bukai ke nanya, ukai Tuan Rumah Empuyang ke nanya ke nama. Nyadi nama aku tu Bala Ucok. Pia deh ko iya. Nyadi kami tu jauh penatai kami tu. Dalah ke bala munsuh, bala Iban. Nyadi rumah kami nyau nadai meruan pemayuh rumah kami ke din. Nyadi kami ke begempung begulai iya ke debai aku rari kitu. Mayuh nya dia empai padah laban ka meda takut ke salah rumah tiki enggai ke tak munsuh. Enda alah ga legi nyu ku jaku ka ngerari ngidup kediri tekena ke rumah munsuh nyu nganyun diri nya sida iya asuh aku nganti din. Nyadi aku tu nadai ngachau enti mati laban ku udah tuai. Pia deka bala. Nyadi sida ke bukai agi nganti din. Rumah kami dalah ke munsuh nyadi tuai rumah aping. Nyadi orang ke dikarap kami nama pana udah ga mati laban munsuh nadai ko enda mati nadai pulai. Nyadi sekali kami ngabas. Tak but aja utai ke bisi ba rumah Geringu. Nyu bedunjung bangkai bala kami dia delaban munsuh ba rumah Geringu. Laban ke bendar amat rumah Geringu nya ke diserang munsuh. Nyadi rumah kami tu enggau rumah Aping begulai nyaup rumah Geringu nyadi nadai pulai meda nadai pulai kami ngabas nya meda bangkai nyu bedunjung. Nya kami tu ngerari nempu ari menua kami nya. Pia deh ko bala nya tadi bejako enggau Empuyang. Apu kasih amat kita ni bala kita nya deh lapa enda debai deh niki deh. Pia deh ko Empuyang. Nyeng bisi meh sida din. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Empuyang lalu ngasuh bala iya madah ngagai bala sida iya ke nganti ba tanah laban udah dipadah ke bala tadi nya ukai munsuh. Nya sida iya lalu nurun bepadah ngagai orang kin kenu cherita. Nyadi sida nya ke nurun kin tadi iya ke dasuh bepadah kin endang sigi orang ke. Dekarap ke orang ke ba rumah Empuyang nya nya ukai tau orang sengapa ke dasuh iya. Tang pintal ga tuai rumah Empuyang iya enggai ngasuh siko aja bepadah kin laban takut ke apai tuai nya nipu ga mal ga. Laban sida tu kebuah iya pia selalu ngayau kin kitu. Nyadi munsuh kadang-kadang nemu chara ke nipu enggai ke nya apai tuai nya dasuh orang nipu. Pia deka tuai rumah Empuing dia mia tadi lalu ngasuh anduk enggau naling. Nya manuk sabung iya nya anduk enggau naling nya kenu ku cherita. Bepadah ngagai bala sida bala ke tinggal ba tanah din tadi. Nyadi seduai ke bepadah kin pan endang baka ke besedia amat amat bebai ke sangkuh bebai ke duko laban takut ke orang nya enta nipu lagi. Bepegai ke terabai meh seduai besedia deh. Kenu ko cherita. Nyadi ilang endang datang kin sangkuh enggau terabai dipegai. Nyadi. Bejalai dua iko tu ngagai ujung rumah kin dia meh seduai lalu ngangau. Nyadi bala sida ke nganti din tadi bala iya ke baru lanjau-lanjau enggau bala iya ke indu-indu dia tadi indai sida iya kenu ko cherita meda dua iko nya tak bebai ke terabai bebai ke sangkuh betangkin ke duko. Sida iya lalu madah ke nya munsuh. Alu ka ngerari kediri. Pu mati maki kita din deh munsuh tu rari kitai. Pia deh ko bala sida kini indu tadi. Nyadi kenu ku cherita dia mah dua iko nya ngangau eh ukai kami tu munsuh anang rari kita enda. Kami enggai nyadi enda besedia enggai kita te nipu. Pia deh ko Anduk enggau Naling kenu ku cherita anang kita rari deh. Nadai kami tu munuh deh. Idup din aki kita bala. Agi derumah din. Pia deh ko dua iko nya. Ooh ninga dua iko nya ke ngangau madah nya ukai munsuh bala sida empu aki kita bala pan agi bisi din pia deh. Dia meh sida lalu nikal eh udah terbas rari ta deh. Nyadi kenu ko sida iya nikal kia lalu mansang ngagai dua iko nya. Nyadi, maya sida ke mansang kia amat, enda dua iko nya ka munuh sida iya. Nyadi dua iko nya lalu ngiring sida pulai ke rumah. Kasih amat meh kita tu. Pia deh ko. Tau bangat deh kereja ke munsuh ngasa amat. Nya meh pama kitai enda ngirai diri ari umur kitai ke agi biak. Sigi nyamai munsuh ngayam kitai. Tauka nundi kitai. Nyadi kami menua tu enda baka nya. Umur baru lalu lanjau baka nya endang sigi udah dajar ngereja pengawa ke ke patut dikereja kitai ke lelaki. Pia deka dua iku nya tadi ngambi ke kitai enda entu alah utik ari orang. Pia deka nya empai atai rumah tadi udah baka nya ti disebut. Nyadi reti nya orang ke ba menua tu. Bisi orang ke dikarap ka nya. Bisi orang ke kering tegal dia. Laban enti munyi ke utai ke disebut dua iko tu. Empai datai derumah udah madah ke sida ditu endang ari lanyau baka sida nya dilatih ngereja pengawa ke patut dikereja kitai ke lelaki. Dia kitai nemu. Nyadi nama deh baru bisi tampak mua sida iya indai apai sida iya. Apai sida nadai indai sida iya enggau orang ke baru lanjau enta deh ninga jako anduk enggau naling nya. Kenu ko cherita nyadi sida iya lalu niki ke rumah datai di rumah orang di rumah lalu nyambut enda jugau ga orang rumah nya lalu diberi orang makai laban nya utai ke dasuh tuai rumah empuang kasih ke sida tu. Pendiau sida tu pen udah enda menuku gaya iya. Empa pengelama belah kampung nya, bala ke baru lanyau-lanyau enti deh naka nyu enda nemu pengenyai tubuh iya kurus baka nya deh. Kati ku enda jai deh, kurus ah. Kai nyemeruan enti nempa belah kampung nyu ngerari kediri baka nya. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 20 leka kitai ditu nyadi tusun ke 21 dinga kitai baru uhh. Ni maya pegila kini. Nyadi ku minta bala ke bedau subscribe, minta kita subscribe, like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi ba sekali tu uhh engka tu. Nyadi bekeni ku gaya sida diau deh ila. Bisi ati sida ngiga jauh amat menua tu. Bisi ati enda sida ka ngiga sida ngelambai tu. Laban menua tu jauh udah berapa penyauh nya ari endur sida keterubah nya. Nya tang ati orang kelia kitai nemu ngembuan ati ke tajam ka bala kena aba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi sekali tu kira naka tu terima kasih au ngagai kita ke meruan duduk beruai ku dia. Arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.